entière. Sauvez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. De Saint Clément de Rome, page 16. Que l'artisan de l'univers garde ses enfants sur la terre par Jésus-Christ, son Fils bien-aimé. Par lui, il nous a appelés des ténèbres à la lumière, de l'ignorance à la connaissance de sa gloire. Nous mettons notre espoir en toi, principe de la création. Tu as ouvert les yeux de nos cœurs afin qu'ils te connaissent. Toi le seul Très-Haut dans les cieux, le Saint qui repose au milieu des saints. Tu multiplies les peuples de la terre, au milieu de tu as choisi tes enfants. Par Jésus-Christ, son Fils bien-aimé, à lui tu les as enseignés, sanctifiés, glorifiés. Nous t'en prions, sois notre secours, notre défenseur. Sauve les opprimés, prends en pitié les humbles. Ceux qui sont tombés au Tout-Puissant, montre-toi à ceux qui ont besoin de toi. Nous te rendons grâce par Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, le grand prêtre et protecteur de nos âmes. À lui te sont rendues gloire et magnificence, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Psaume 72. En toi la joie de notre cœur, car tu as sauvé notre âme de la mort. En toi la joie de notre cœur, car tu as sauvé notre âme de la mort. Mais enfin Dieu est bon pour Israël, le Seigneur pour les hommes au cœur pur. Un peu plus mon pied branchait, un rien et mes pas glissaient,
envieux que j'étais des insensés en voyant le bien-être des impies. Horreur, point de tourment, rien n'entame la riche présence. De la peine des hommes, ils sont absents, avec un an, ils ne sont point frappés. C'est pourquoi l'orgueil est leur collier, la violence de vêtements qui les couvrent. La malice leur sort de la graisse, l'artifice leur déborde du cœur. Ils ricanent, ils prônent le mal, hautement ils prônent la force. Leur bouche s'arroge le ciel, et leur langue s'ébat sur la terre. C'est pourquoi mon peuple va vers eux, des eaux d'abondance leur adviennent. Ils disent, comment Dieu saurait-il, chez le Très-Haut y a-t-il connaissance? Voyez-les, ce sont des impies, et tranquilles toujours ils entassent. Mais enfin, pourquoi garder un cœur pur, lavant mes mains en innocence? Quand j'étais frappé tout le jour, et j'avais mon châtiment chaque matin. Si j'avais dit je vais parler comme eux, j'aurais trahi la race de tes fils. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, siècles, amen. En toi la joie de notre cœur, car tu as sauvé notre âme de la mort. Alors j'ai réfléchi pour comprendre quelle peine c'était à mes yeux. Jusqu'au jour où j'entrais dans le mystère, où je pénétrais leur destin. Mais enfin, tu les mets sur la pente, tu les pousses vers la catastrophe. Pas que soudain ils font horreur, disparus, achevés par l'épouvante. Comme un songe au réveil, Seigneur, en t'éveillant, tu méprises leur image. Alors que s'aigrissait mon cœur, alors que j'avais l'air impercé. Moi, stupide sans comprendre, j'étais une brute devant toi. Et moi qui restais devant toi, tu m'as saisi par la main droite. Par ton conseil, tu vas me conduire, puis dans la gloire tu me prendras. Qui donc aurais-je dans le ciel? Avec toi, je suis sans désir sur la terre. Et ma chair et mon cœur sont consumés, propre de mon cœur, ma part tu as jamais. Qui s'éloigne de toi périra, qui extirpe ceux qui te délaissent. Pour moi, approcher Dieu est mon bien, j'ai placé dans le Seigneur mon refuge. Afin de raconter toutes tes œuvres aux portes de la fille de Sion. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. En toi la joie de notre cœur, car tu as sauvé notre âme de la mort. Cantique d'Amos, page 328.
En ce jour-là, je relèverai la hutte branlante de David. J'en réparerai les brèches, j'en relèverai les ruines. Je la rebâtirai telle qu'au jour d'autrefois, afin qu'il conquière toutes les nations qui m'ont appartenu. Oracle du Seigneur, voici venir des jours où la bouse et moisson, pressoir et semaille se suivront de près. Les montagnes laisseront couler le bas nouveau, toutes les collines en seront ruisselantes. Je ferai revenir les captifs de mon peuple Israël. Ils rebâtiront les villes dévastées, les habiteront. Ils planteront des vignes et en boiront le vin. Ils cultiveront des jardins et en mangeront les fruits. Je les planterai sur la terre, dit l'Éternel ton Dieu. Et jamais plus ils ne seront arrachés de la terre que je leur ai donnée. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Psaume 145. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Alléluia, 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 loue mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Ne mettez point votre foi dans les princes. Un fils de la grâce ne peut sauver. Ils vont le sauver de toute sa grâce. En ce jour-là périssent ses pensées. Qui a l'appui du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde jamais la vérité, il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain. Le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants. Le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger. Il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais détourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles, ton Dieu au Sion d'âge en âge. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. Ô Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. De Saint Jean de la Croix au XVIe siècle. Puisque celui que j'aime habite en moi, comment se fait-il que je ne le trouve ni ne le sente? En voici la raison.
sais qu'il y est caché et que tu ne te caches pas comme lui pour le trouver et le sentir. Celui qui veut trouver un objet caché doit pénétrer jusqu'à la profondeur où il se cache, et lorsqu'il l'aura trouvé, lui aussi sera caché. Ton époux bien-aimé est le trésor caché dans le champ de ton cœur, ce trésor pour lequel le sage marchand a donné tous ses biens. Il te faudra donc, pour le trouver, oublier tout ce qui t'appartient, t'éloigner de toutes les créatures et te cacher dans la retraite intérieure de l'esprit. Là, fermant la porte sur toi, c'est-à-dire renonçant par la volonté à toute chose, tu prieras ton Père dans le secret. Si tu demeures ainsi caché avec lui, tu le sentiras en secret. Tu aimeras et tu en jouiras en secret. Tu prendras secrètement en lui tes délices, c'est-à-dire d'une manière qui surpasse toute parole et tout sentiment. Courage donc, ô mon âme. Puisque tu le sais maintenant, le bien-aimé pour qui tu soupires réside caché dans ton cœur. Travaille à rester bien caché avec lui, et dans ton cœur même, tu le sentiras et le traîneras avec amour. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait aux foules : Le royaume des cieux est comparable à un trésor caché dans un champ. L'homme qui l'a découvert le cache de nouveau. Dans sa joie, il va vendre tout ce qu'il possède et il achète ce champ. Ou encore le royaume des cieux est comparable à un négociant qui recherche des perles fines. Ayant trouvé une perle de grande valeur, il va vendre tout ce qu'il possède et il achète la perle. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il suscite une force de salut. Aux mains de tous nos ennemis. Amour.
avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Servons jurer à notre Père Abraham de ne rien approcher de la crainte et de livrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil de grand qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. Dieu Saint, sa force immortelle, prends pitié de nous. Dieu Saint, tu recherches la perle fine de notre cœur pour y mettre ton trésor, le Saint-Esprit, nous te magnifions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre. Tu protèges, Seigneur, ceux qui comptent sur toi. Sans toi, rien n'est fort et rien n'est saint.
multiplie pour nous tes gestes de miséricorde, afin que sous ta conduite, en faisant un bon usage des biens qui passent, nous puissions déjà nous attacher à ceux qui demeurent. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.